Jasemet pet abangke Team Karbi Anglong ahin pen labangso niphai 20, Thangthang chiklo niphai 20 arni lamdon, laso alam chak abang chipidet pen eviction abang klemvekpo pu alanglitum chechakdet pen aphi pen non abangke election jutdet te eviction notice abang piphitpo pu alanglitum pulo. Laso aphrang circle office pen pimai klemnei abangke nelitum chingki thanlo, alang circle office pen kenangsot asai abang tang-etlo lapen klemvetlo pu nangchethanvetlo. Non anpar abangke council atum abangsi eviction notice abangke labangke kapapiji aphansi atoi ni abang pinangpo. Athe non abang halaso abang pipe pen penap penapdikpo, halaso abang kapanglen adet, halaso abangke non Karbi Anglong arat ke anuttin arat ta chetongphronglo, anuttin arat ta chonghongphronglo lasi Karbi akhei ke sedengkak. Aning ta dingpik lapen sedeng sedengpik. Jongsi Karbi akhei atum pini nangchaklo, penap nangchotame penapdik nangchak ke Karbi akhei ke ning chepaningding un-e lasi halaso penapdik nanglerok arni abangke Karbi Anglong along kopi atomon kejap ini hala abangke apor si thanpo lasi halaso apor nanglerok aphi do pulotangte abangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum alanglitumsi labangso adai abang che-en-ik nangpo. Lapen anpar abang ta nelitum keklem kedam aphan chesikikpiklo. Lapen kopi angdengsi keklem pon ma lasi jasemet abangke rat armu si itum chepaklangpo labangso Karbi akhei atum isi ning kehangpet kachesong laso non abangke labangso PGR VGR alam kachesong ke non abangke lahai Karbi aman alam penaklo. Karbi ardi lapen Karbi atum jasemet pet labangso aman peng alam penak apotsi non Karbi Anglong along kedamtang chesong amu angthun athun kachesong dopiklo tema. Tame non asonthot Karbi atum kacheto party song dhorom chipupipin pen Karbi tangte Karbi pu halabangso arjap thip pen kachesong halason karjap ke avepin nang. Lasi halaso karjap apor pen non penang Karbi Anglong along kheiso kheipi atum Karbi pen anpar atum ta Karbi atum aphan isi kachingri thek angthek nangtheklonglo. Karbi atum isi kachingri pen halabang isi nangaphere so ardi nangpi halabang theklonglo. Lasi non det nang lapuson apor nangkele ke lasi non ke jongsi kapangkre lapen council atum keklem keji si kethai lapen council atum ta jongsi kaprek kaprek katevar pi pen jongsi penap penapdik pu jongsi apor lebom pone labang ta isi be Karbi akhei aphan ke kanhok kethenailo lapen mo non phit abangke Karbi atum kachingthurji lang pu ke ladak pen itum lapuson apor ke nanglelelo. Lasi jasemet pet abangke ilitum rat atum abangke lake kroi thekthe, Karbi atum kerem lapen Karbi atum amorjat, Karbi atum aman kave pu halaso ma itum ke, mane, kroi masi un-e lapen itum ke kopisi keklem nang ke chesikiklo. Lasi council atum jongsi dak kopine soluk sodak dokok pule lapen council atumsi adailo, lasi council atumsi charchak nangpo mo. PGR VGR alam abangke lake ha kecheng pen ta pulo, lake eviction nangji pulo. Non ke Amarsing Tisso arideng si dokoklo lake hini ta. Non alang revenue EM kedo ahut klem thekthedetlo. Lake dak si dobomlo, Karbi Anglong si klem thekthedetlo. Longle Hemphu ke alangli lo pen pen. Non alangliphan than thupet ke alangli klem thekthedetji bo, di Amarsing Tisso. Seta lahai alam abang le aphi alam lo, netum ke lake party alam le pu-i kalidet mati di. Khei alam do pinak. Lasi PGR VGR along kedo ke aron ri pinak ke mati di ho. Kebi kechi aso atum. Lapusi lake party alam ipu nangnelo, hadak itum Karbi aso atum mereng sodak lo mati di. Therak memelo, Karbi Anglong angkangpi si kachesong erset prungset lo. La jongsi nang sampiri pute lake Karbi akhei atum aphan kachinghon pilo ke di. Lapusi labang ke non ta choningri thu le he. Lake PGR VGR abang lake eviction vek nangji. Alangli aphrang ta chechaklo ke di. Tarik 7 kedamtang ha kecheng ahut hedi. Halaso tarik 7 achiklo ning avedetlo. Halaso eviction ji pule eviction sedetlo. Seta non alangli MP haidet ke klem ponlo ke. Klem nangpo. Lahelo PGR VGR abang.